Selamat sore teman-teman. Assalamualaikum. Sudah lama nih gak posting. Aku demam, batuk, sudah seminggu. Sudah minum paracetamol, amoxicillin, sudah habis dua ya. Ternyata masih tetap. Sudah minum kunyit sama kencur, masih tetap. Aku kecapean ya, karena ibu rumah tangga sambil jaga bayi. Aku gak bisa lihat kotor di rumah, jadi nyapu, bersih-bersih, cuci piring, sembarang dah. Ternyata dalam seminggu itu tetap demam. Dan ternyata aku browsing di Google, buah mengkudu di rumahku itu dekat itu pohonnya. Nah, itu dia pohonnya itu di pinggir pagar. Dan ternyata aku browsing, manfaat buah mengkudu itu mempunyai kandungan antivirus yang bisa menyembuhkan demam dan batuk. Kebetulan penyakitku itu. Jadi aku hari ini mau ngejus. Semoga berhasil. Amin. Manusia cuma bisa berusaha ya. Semoga sembuh. Amin. Assalamualaikum. Terima kasih teman-teman sudah mendengar curhatan saya yang penting gak penting sih. Dah.